Malo fo ili sila. Ao toi so tai mai maota malawa. Ya vea lava nei ya vanota aua e toi ofolofa ma felo ayatu. Tau sila mai mua mai. Ne ngata pa ia maulunga le atu nuu. Alala ma papa ao ya te ronei. Mau atu foi. Fa penao no atu fa salalaunga. Ya inga wo ma e masani. Ai mai se foi li pa ia o le tato atu nuu. Motu sasa e. Fa pe foi le motu si sifo. Fa talo fatu le ava tele ma le fa alo. Maulunga fa le tala le lei. Pa ia fa le malo. Ai mai se foi Samoa. Mai leone le uftia. Se pa ia le tai ula. Talofa lava. Malo foi soifua. Malo foi folau. Ia lava le alofa ma le anga leo le atua. Wa maua ne avanoa. Tatou te feso ta ia ilunga upenga manu. Ai leo mala. Fafitai foi lona alofa. Ia wa malu pui lo o soifua. Mai le pesia o le fa mai matau tia o le koviti. E peo na afia ai i tu fa uma o le lalolangi. Leo mai atu ia faafiafianga nisi o laumua na faafiafia le tai au sola. Mai a foi nisi por kalame le tai au mavai. Leo wa tatou taunu mai le nei vai ngo le aso. Ia vi ia le anga leo le atua i lana tausinga. E vatu faafitai, kolisia mangele, le anga mawalunga manrewa, mai se foi kolisia eventeo. Lo o tau sao ta ua ili ne yaso. E ala i faafiafianga mata ngofie, matape nanga mata ina. Sa sila mai moa ai li pa ia mawalunga o le atunuu. Mai maota malawa yala upenga te whailangi. Faafitai foi sui Tauvaga le aso ananafi. Tu sai foi matau talanga, ta penanga mata ngofie. Ma lo lava sauni, faafitai le tau mwhai. Leo tatou o mai li nei vai ngo le aso. Watu pere faafitai ya utoa fionga i whaamsino. Ngā luenga fitai tunga i le aso ma le aso. Le aso ananafi, ma le nei aso, le sila, mai se foi le whaamsino ina o whaafiafianga ma tautalanga. Le whaingo fie. Ai whaafitai le onsai, ma lo foi le lava papale. Leo mai atu te malolonga, ya
malunu atu o whaapea wa leo ngatusa ma le taimi. Ia, ono nisi fo ia tūlanga, e le toisiaki, ma le wha mauti noa lava o whai unga peona iai le wha msinonga o nei Tauvaga. Ia o le mafua anga lava lea wa toloi la ititi ai le tātou Port Kalame. Ai atonu, ia o le nau o tau silafia, ma masani fo ia unga o le tātou Tauvaga, wha fia fianga. Tausanga ese, se vaainga ese, o tūlanga ese fo ia le tūla iatu le nei tausanga. Le tilo atu, o le ai manisi o au whanga poto mai le tātou malai peona masani ai. E u lava o tau te ilo i nei le tino, ma tau te langona lava o tau tālusanga, whawhitai tele lava. A el manatu, o lea o le a matalia le tātou launga atongi. Tau sila mai, o lala le komiti, ka pea foi wa a fio mai foi wha masino. Se taimi, tau te whaafafonga le tō laulawina atu, le tau mawhainga o lau mua tolu. Ia po le whale tolu foi nei aso. Ia aua ia Tauvaga whaafianga o le nei tausanga. Au te vala watu ma le whaaloalo. Se sui o wha masino, fio maia, matala mai au. Ia wasi sao noanga, e tu sai foi ma la autou sila. Ia po ni a foi ni fautuanga e toi tu watu. Ia wale toi ta pena le ngata o a onga nei. Ia meisi foi lau mua le ata pena mai tausang fau, ma lau whaalo le tele. Fatalo fatu le pa ia malu wa fia mo folni ave noa te whaafonga mai ai i whai ungol ni Port Kalame o le Polyfest. Mo mōna ave le whaftai le tua o no lo nā lofa malo nanga le lei. O whatauni nai le nei whamoe moe mai le aso nafi se i taunu mai le nei aso. Ia ewi lava ina pui a uma ia le pa ia malu le whaatasi mai i aso whape nei peo na masani ai tele o tausanga. Ai whaftai o lo mawhoi o na maua le ave noa tau te sila mai ai ma whaafonga tāpua i mai i au tau lawa ma mauta i tu e fia le laulangi. Mo mawhoi la na watu lau whaftai i le pule o le Port Kalame le nei vai aso. Po aso nei e lua, lau tō whale moa. Ia mai tātou patipati nā mo le i o tātou. Ia mai sei a le komiti whaafoe. Po i la tō lo whatau teia le whamoe. Tō whatau anuu ia malau aonga. Le lau mua i Mekoli. Ia mai patipati mo le tātou i tusai ma le whamoe. O nei la taimi ia ua te lo taimi maso umalawa a mata lava i le atua e tau whela na whai i le atua ai a vea ilo tangata whai ma sui o whamasino tu sai ma le whamoe mal matou tiute whatou nuina o le whamasino ina leo te manatu whatou tuaina i matou e tau te whatou tuaina i matou te whatou tuaina fol tapua i mai ma lau whamasinonga mai i lau lawa ma lau moto o e sila mai e po whea lawa i tuol ni lalo langi lo iai e mua la o na watu whamalo i sunga i whamasino i ai mai se ai i a tama mateine ua whaatau nuina whai masui o a onga e tolu nei maangele, masipatipati mo maangele whamole manu rewa masipatipati mo manu rewa i a ma Avondale. Ia ele manatu o whamalieina ia lau sila ma lau whaafonga tu sai ma whamoe o nei aso. I le taimi o le awa sa ta ua i le sufi awa, i pole tufa awa, tau tu awa, i le whamoe ma i lea tu pulanga e ale tu lava, peo na mātou tal noina. O whaapu la ia upule o le tu pulanga, ma i le tu pulanga se i o lisi tu pulanga, from one generation to the next. Rono winga, o se me whaawau pea. E whaawau pea ia le neitau mawhainga. Aisea, ia ona o tū maanga, wa avea ia le nei Port Kalame po le Polyfest, o se vaenga o le soifuanga, o tama mateine a o ina, i lunga o onga maulunga,
mawhai o na whaauau se mea tu whaasolo atu ia tātou tūmanga ia mai selenga ngana mai le tupulanga. Safa pena fo'i o na tā ua pe o le upu leo na tā ua o te ale tu la volo tu sia salamo ma salapata ina i fo'i ale nu o le atua e ui na whaatawhia i la tau le nu mai le sinu o pe o na iei le vai tau. Al fina ngalo na o le atua e ao na whaauau i tūmanga mai le tupulanga. Ia o mela le tātou te whawhitai ai e tele winga mo tātou i la tātou ngangana, po le ngangana o tūma, i aso taitasi o vaenga esi o leo langa. Ua whao ngā ina i fo i nei vai tau ia le tele o tātou tūmanga ua mwhana whaasalawina mai i lunga o pengo te whailangi. Mo mea umalane i saunia le tua mo i tātou, tāo nei, whai unai le sunga le whawhiangainga, e tātou i le autu, o le vāwhea loa i tu tonu a inga, pe o le autu tā ua lea, i le nei vai teimi, o tau talanga umala sa matai tuina ia le vā o mātua ma whanau, o whanau ma mātua, whapena umalava, ia le soifuanga o lo tātou iei nei. Tono le tusia romo o tā ua ma whamanatu mai la apostolo Paulo, whai mai, ia whewha pale ai, le alofa wha le uso. Ia tau solo mua o nāwa o le tasi. Io e whai le tiu teo mātua wha pēnā fo i le whanau o tangata umo le ainga. Wāwa no tutusa. E o tāua ni vai taimi. E iei lea ia tutusa peitai. E iei lava le tiu teo tangata lava ia lona ia o le ia wha le whanau. O le awa le i mātua. Le ngata o mātua, o whai aonga, ma tangata uma lava i taimi uma, ma so se no whanang, nga e te whailoa e mai tala no se tasi. O le vāwhea loa i lea, o le alofa, i tono la inga a mata tuai. O le tātou te whawhitai iei, o no mea uma usauni e le tua mo i tātou, i asu whapenei. O mea lea, e veilo tangata e whai masui o whamasino, mo le atu whawhitai tele lava le ngata o lou whaafonga mai, ma lou tāpua i mai, ma lou sirisira tāpua i mai, i lou mota i e whapena fo ia, o na whaawau pe tātou, ia le whina ngalo le tua mo i tātou, i le ngata osu whapenei, a osu umo toi mai e lua. E whamanui tele le tua, i lau whaafonga, whaafitai. Mai spati la po le nā le saunoanga, fionga mulianga tele, ia, whai masui o fionga i whaamsino, ia walo fo i tausanga o ia tautua ia mawhailo na sao o wana ngā luenga whaamsino, whaafitai tele lava, mai se fo i tima inga, ia manisi fo i o fo i tau fou, ia mo le whaafonga anga le malu le atinu, whaafitai. Ia, patu fo i le whaafitai lau mua makoli, ia alo ma whanau, ta penanga le taia o sola, mai se fo i le tali malo, ia i le nei tausanga, ma le nā tausanga, ia mai lai ma fau tau whea onga pe toi whai fo i leisi tausanga. Ne whai ngō whiele ngā luenga, mai se fo i le puipuinga i le wha mai, e whaafitai lava le wha maralosi, mai se lava le sangi fie e tātou ngā luenga whai. Ia, o te iloa, la le toi wha umi loa se wha mtalanga. Ia, matalo le mata mai a onga mai e o tau lau mua, ma wha tali po le a se wha i unga. O le nei foi wha moe. Ia o leo te vala watu ai ma le wha alo tele. Ia lau fionga mele ngale nuu. Ia walo wawanoa te sau noa ai. Ia mais pati wha mole. Ia. Whaftai lau tau whale moa. Ia, a vea ue whai masui o le mātou komiti, ia e momoli atu ai lea nganga whaftai. Tai ia lo ma whanau, a onga tele tu whaatasi e tolu, whaaua wina le tātou Tauvaga i le nei tausanga. Ia, ua umana whitalai le moa i tātou whaamasino, ia e momoli atu fo i lea nganga whaftai. Ia, o lau whaamasinonga, e tusa ma whaalinga siva ma pese i le nei aso. Ia, o lau lava le nā ia tatau, e whai ai lau whai unga.
ia ai momoli le nganga whaaftai I tātou whaamasino, ia e tusa ma le ngā luenga whita. E ui lava ina tolu a onga, ai o a onga la ia le ua tātou iloa nei, a onga tu whaatasi o a onga ia le ailunga. Ia pe tasi, pe lua, pe tolu. Ia a ua lavea, ua tāwane a ia I le nei tausanga. Ia ai ui lea, ia usi mai a le whaafonga, ia o whai unga nei o Tauvaga. Tātou a matai le ulufale, ia o ngā tama mataini o le a onga wana maua le tūlanga tolu, ia o kolisi te lea maangele. Ia se I pati mai mo maangele. Le a onga wana maua le tūlanga lua, o kolisi a Avondale. Ia, na ua tau I loa le tūlanga mua wana le tolu a onga le tūlanga mua ia o Manurewa High School. O le ulufafo, o le wana maua le tūlanga tolu, ia o kolisi a maangele. Le a onga wana maua le tūlanga lua, o kolisi a Avondale. Ia, na foi la ua tau si la fia le tūlanga mua, kolisi a Manurewa High School. O le tātou tōnginga, o le aonga wana maua le tūlanga tolu, kolisi a maangele. Le aonga wana maua le tūlanga lua, I le tōnginga Manurewa High. Ia ma le aonga ua maua le tūlanga mua I le tōnginga Avondale. O le maa ulu, tūlanga tolu, kolisi a maangele. Le aonga wana maua le tūlanga lua I le maa ulu, Avondale College. Ia, ma le aonga wana maua le tūlanga mua I le maa ulu, Manurewa High School. Ia, o le sāsā, tūlanga tolu, kolisi a maangele. Le aonga wana maua le tūlanga lua I le sāsā, Avondale College. Ia, ma le aonga wana maua le tūlanga mua, ia o Manurewa High. Fuataimi, o le wana maua le tūlanga tolu I le fuataimi I pese o le aso, ta maitai o vaipuna talo, mai le kolisi a maangele. O le fuataimi wana maua le tūlanga lua, o le fuataimi mai le aonga Avondale o Daniel Whaavaonga. Ia mai le fuataimi wana maua le tūlanga mua, ia o Osana Samuelu mai le kolisi a Manurewa High. Pese o le aso, le aonga wana maua le tūlanga tolu o le kolisi a maangele. Le aonga wana maua le tūlanga lua I le pese o le aso, Avondale College. Ia ma le aonga wana maua le tūlanga mua pese o le aso. Ia, Manurewa High School. Ia o le taupou, po le mānaia. Ia ai o tātou a o ngai tolu, ia o taupou uma. Tūlanga tolu, taupou, o le taupou mai Avondale College, Shalisa Teofilo. O le taupou ana maua le tūlanga lua, o le taupou mai Manurewa High School, Salena Tautalanga. O le taupou ana maua le tūlanga mua, o le taupou mai kolisi a maangele o Rain Tei. O le taualunga, o le aonga wana maua le tūlanga tolu, kolisi a maangele. Ua tutusa a o ngai lua I le tūlanga mua, Avondale College, Manurewa High. Ia o le tūwhaatasinga le nei o tātou tongi mo a o ngai tolu, I nei tausanga lua afe lua sifulua. Le a onga wana maua le tūlanga tolu o le kolisi a maangele. Le a onga wana maua le tūlanga lua, Avondale College. A le wana maua le tūlanga mua I Tauvaga le lua afe lua sifulua a onga tūwhaatasi a teine matama Manurewa High School.
Ia, whawhetai lava makōli le lango. Ia, whawhetai. Toi mai spati la po le na. Ya, whamamal pisa. O lea ua ilo nei lea o ngai pito sili lava na leo te tele pe ao na poto whaatasi. Ai whawhetai lava, ui lava e tau tele whawhiawhia. Ai lo tau tapo inga, o pei lava o leo to o tele le tatou malai. Whawhetai. Ia, ta ua lava le numela tolu, whaatala lei ma le whaale anganu. Ia, i leto e maua le nei tausanga le tausanga fou. Ia, o le au ngani, ma le tatalo le tatou komiti. Lau muae, tatou ngalu nue whaatasi. A wale tausanga fou, ia poafo i puipuinga, la tūnu mai. Ia le tatou ngalu nue whaatasi ni ia whaatau nuu pea Tauvaga, le nāwo tau whaafonga iai, e tā ua tele i tūpulanga, le lato sootanga mo le ngangana, le anga nuu, ai maise le lato whaasino manga, a o tatou ai tau malele ma nofo i atu nu ese, ia mawava ai le tatou tofi i Samoa. Ia, whamanuia lava i lau tau tapo inga, whawhitai tele fo ia mo lau tau sao, whawhitai fo le Universite au Kilani, tui titi a ngalo si Universite, lai loa le nei Universite, lango sua le nei wha moe tausanga taitasi, whawhitai. Ia, whawhitai fo i le mtanga luenga, o Tangata Pasifika, lau tau lango sua i tatou Tauvaga tautalanga. La foi se upo pa o papa, se tau tua foi wole ato o toi lau tau silisile le komiti, ma tau te talo atu, e matua atu lava i nau ma tau tangata. A le talo le atua, ia whape nao na pui malu o tau, eilo na leo leonga le ngata le nei tausanga, i ne ia malu pui o tau soifua, ma so mato wola, au tatou whenga ia i sa ua le koviti. Ia Samoan, whamuta i isa matou whamtalanga, manuia la o tau silisila, manuia fo i lo matou vava ai atu, ma lo matou tau mwhai atu i nei le tatou malai. Au lau valo atu ma le wha alo. Wala atu i lalo, aloa ia le tanga vai o le salo tonga, o le wha ilonga, ua tapuni aloa ia, le malai o wha fiafianga. Ia, o nao vala atu lea, ma le wha alo le tele, o le polo inga ma le wha alo le tele, le tina po le falitua ya vini lale peteru ya sumaya ina ia tatou toi ave le vi inga ma le whaafitai i le atua mafua ai ona mani manuia le tatou wha moe Whawhitai. Wala watu mal whaalualo whamilmole, to whaltua. Just back here, whamilmole. James. Tātou whaai ule te tālo. Lo mātou atuai. O oe lava, o le tamā, o le āmatanga, o le mata isau o mea uma, o oe foi, o le whaai unga, ma le taunu unga o mea uma mātou te whaia. O le a mātou le sola whaatama o le pō. Ne o mātou whaangalo lau a fio, na mātou a matamea ia te oe. E au fōi o na mātou toi fōi atu i le loto le whaafetai. Ma le vi inga o na ua manuia mea uma mātou te whaia i lau taita inga mana. Whaafetai ua whaaiwina le ne yaso. O lava singa uma mai lava i le tae ao se ia o mai le nei tuaso. Mai fo i le aso ananafi, tā penanga le komiti ma whanau, mō li mau i lo walofa, e ala i le ngangana Samoa. A wā o oe o le atua, o le mata i sau o whaatufunganga uma, o ngangana o tū maanga nuu, le atua
e a le tū lava. Wai uai le nei aso, a o mātou mōli mau ina pea, le tū mau mai o lo alofa, le whaapito mo i mātou. Whawhetai mo le soifua au auna, o le komiti whaafoe o le nei whaamoemoe, o whaamasino, o lau au auna i atau wānuu, ma le lau mua o makoli, ma i lātou uma o e nā awhia. E tau aveina ti iu te mawhaiva ina ia tau nuu manuia le wha moe moe o le malae o Samoa. Whaawhetai mō tāleni, whaawhetai mō māwhauwhaunga, ai maise o tau mawhainga uma ina ia so longa lelei, ma manuia a o mātou iai pea i le vaa-vaainga whainga tā, ma wawao le wha maioti. Le atua, pāwhetai mō mātua, ma le lango-lango i whai a onga ma kolisi uma, sa a fia i le wha moe moe ma le Polyfest o le nei tausanga. Mai lama i le aso ananafi, se ia o mai i le taunu unga ma le whaai unga o le nei aso. Ia fo ia tupea le vi inga i lau fio. A o le tatalo, ia wha wau lo walofa le atua mau wha manuianga. Ia au na nei. Le komiti wha foe, ai mai se foi o wasenga o whaiaonga, o wha masino, o le fofonga o le aso, o le lau mua i makoli, au nanga ese, wala au i lau fio e te tuli loa ina, i mātou uma, i au wha manuianga le wha pito. O mātou sa uni e mālolo, mata ape le atua, wala au atu i a te oe, ina ia e alofa, ma tai manuia le soifua au na nei malo mātou wola, wha taunu uina i o mātou a inga o wha muli mai. O le manuia ma le file mu o oe le atua lo mātou tamā, o le alofa siri ese o Yesu ke viso lo mātou walii ma lo mātou whaola. O le anganga pa ia, ma lana fesoso anisili e le mavae mo i mātou. Ia i lunga lea o Samoa uma, o le lalolangi atoa ma i mātou uma nei. Le nei aso ma se iau o le whaavavau lava. Amene. Mai ni whamanuanga nā kupoa nā se tolu, weu manuia tato Tauvaga, le nei tausanga lua afe, lua sfumalua, hip, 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 tasi moau, hip, hip. Ea, manuia lava lau mai moa, ma lau sila, tato toi fei loa le tausanga fau, manuia fwea fionga i whaamsino malu tato komiti, ea, whaso i fuaina, manuia fwea le nei vaiaso. Over to our sponsors for some more key messages. We'll see you in 2023. So far, so far. Malole Soifua, my name is Jemima Tiatia, Pro Vice Chancellor Pacific, the University of Auckland, and we are proud sponsors of the Samoan stage for Polyfest.
I come from the villages of Tauvaga, Salilonga and Vaimoso. I'm also a proud resident of West Auckland. How important are Pasifika communities to our university? Extremely important. We breed success, we nurture excellence, and we celebrate our diverse worldviews. Ben mate, how could you sell these? I'm saving up for something better. Hi, Amy. I thought you might like these. Whoa, whoa, whoa. You guys having a flashback? No. ASB, helping Kiwi kids get one step ahead.